Khubor baro kekerteng jonga kedai Aidamesha Wankhar. Pat ngasong ngasa hapo laimer apa Shillong nongse. Pat ngadi kun baningkong ru ngedan language para kenthe sudah. Ngalastang bandrai nado bangadang rit hiyeng menihi kajing ang nu jonga ha kajing kalong hi ba nganlong kanong rai kapapau nam tang ha kajela henry hakarihi barok kawai badru bangan poi syakatong haki aka ibangale ha kajing ringkat bat kajing kerku ublay hikam ki banga ngutenat pande ha kajing te ningkong kadai banga iet ban sngap iki jingrai badru bandrai ban siau bandek kai sports bat kiwe di aba penlong yang ban shementa ha kanika surkin Niam kalong ba ngakwa banyo kajing slur hi ningkong bat ka experience hakini kijat kinsan beker lada kadai kaman jong ublay nakermen ban poi syakani katong hakani kajing kobrwai lada ngapoi syakatong kajing temu jonga kalong ba ngan pentit susu hakarwai kasyau ling ba kajing rap ikut jonga imam lapyang badru bangan penan kamhok ya kasap katong bala bensyat hanga doble kajing bentoy bangayo nakani kajing kobrwai kalong ba ala bat ngalala bandan ya kajing slur ban yakun hakani ka jat dansan beper